Srangsaro Ambassa branch ni Tripura State Cooperative Bank ni patimungno twiwi saklaimung rwkha bank manager. Monmohini Debnath mungwi khoroksa bwrwichwkni mungwi batani rang tikhlaina phaimani hamjwk. Aboni yagulo bank manager koktwma thumnairokno sawi khna rwkha. Batani rangno kwbangma bororokno tips ni bisingtwi tikhlai tlango, aboni bisingo mungsa swkle huijak tongna hwnwi. Bwskangni salo abono teibo searching khlaijaknai hwnwi sakha bank manager. Tripura State Cooperative Bank Ambassa branch ni patimungno twiwi koktwma thumnairokni bisingtwi saklaimung rwkha Srangsaro bank manager. Monmohini Debnath mungwi khoroksa bwrwichwkni mungwi tips ni bisingtwi batani rang tikhlaina phaimani hamjwk. Bwrwichwkni nukhungni borokno tubuyawi rang tikhlaina naimani bwslani bihik. Aboni yagulo bank manager koktwma thumnairokno sawi khna rwkha. Batano kwbangma bororokno tips ni bisingtwi tikhlai tlango hwnwi. Aboni bisingo mungsa swk chaya huijak tongna hwnwi sakha. Abo bai bwskangni salo abono teibo searching khlaijaknai hwnwi sakha Ambassa branch ni bank manager. বলা যায় না, কারণ টিপসইয়ের মাধ্যমে যে টাকা উঠানো হয়, ম্যাক্সিমামই টিপসই চলে এখানে। কারণ বৃদ্ধ ভাতা, বয়স্ক লোকেরা তো তখন কাজ কমিয়ে, মানে, কী বলবে যে দেখার এই সুযোগটা কম থাকে বোধ হয় শিখায়। তো টিপসইয়ের মাধ্যমে টাকা উঠানো হয়, যার ফলে টিপসইটা আমরা এত ফুলি ভেরিফিকেশন করতে পারি না। এটাই হয়েছে ঘটনা। এখানে ফ্রডের কিছু নাই, মানে আমরা সার্চিং করতেছি এটা, এরকম সে যেহেতু অভিযোগ করছে, যার ফলে আমি এটা দেখতেছি। কারণ আমরা সিসিটিভি আছে, সিসিটিভির মাধ্যমে আমরা এটা রিপ্লে করে দেখতেছি কি হয়েছে ঘটনাটা, আসলে সত্যি কি। আপনাদের এখান থেকে তদন্ত চলছে না? তদন্ত চলছে। Tabuk nainani jora proper investigation khlaimani yagulo tamo ongkhor. Ambassani simi Saikhani kokthum, Chini Khorang.